Hi, croeso I wpla bod fi Hocdw yn chwarae'r Manics. Dwi ddim yn siŵr os geiff ei blocio, ond dwi'n drio gwrando ar albums dwi ddim wedi gwerthfawrogi gan y Manic Street Preachers. Dwi'n mynd I ddechrau gyda'r CD sydd yn dim y tap. Dwi ddim yn chwarae stwff ar dap nawr, a mae'r fideos yma yn mynd I fod yn Gymraeg. Wel, yn ddwyieithog. So, dyma ni. Dyma'r chwaraewr CDs. A dwi'n dynnu'r... Drychwch arno fe, mae hi'n glomp o beth. So, Send Away the Tigers yw'r CD cynta. Ni'n mynd I wrando arno fe. Boes bach. Di hwn yn gweithio, reit? Mae hwnna wedi diffodd, a mae'n dod draw fan hyn mwyn I fi osgoi chwarae stwff yn uchel. Okay. So mae hwnna fyna yn gwthio'r tap allan o'r ffordd. Mae'r wifren yn mynd I ddod fan hyn. Dwi'n mynd I yfed fy nhe mewn munud. Boes bach, mae'n fler yma. Na, dwi wedi yn fler, ond dwi wedi cael diwrnod rhwystredig rywsyd. Dwi wedi trio gorffen Thomas Dolby, a dyw Thomas Dolby ddim yn chwarae'r gêm. Nid fe yn berson, ond fy nghyfrifiadur sy'n llawn o greadigrwydd ac yn gwrthod prosesu'r fideos dwi'n neud. Ydy hwn yn gweithio? Dim mae e. So dyma'r gan gyntaf o Send Away the Tigers gan Manic Street Preachers. Dyma gan Send Away the Tigers. A dwi wedi gwrando arno fe eiliadau nôl, a mae e unrhyw un peth a 30 dydd i'w rhyfedu. A fi sgwennodd hwnna. Dwi wedi cawlio hwnna eto nawr, so mae'n rhaid I fi. Mae yna'n le da I stopio fe, mwyn I fi gael edrych ar y geiriau. Wyndham Lewis yn dweud, when a man is young, he is usually a revolutionary of some kind. So here I am speaking of my revolution, Wyndham Lewis. Mae yna lun o ferch fyna, gwisgo mwgwd cath. There's no hope in the colonies. So catch yourself a lifeline. Things have gone wrong too many times, so catch yourself a slow boat to China. Wel, fyswn ni'n awgrymu bod ni yn China yn barod. Dyna'r ateb I hwnna. Sawl blwyddyn yn ddiweddarach. 17 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Da ni yn China. Wel, mae'n mynd I fod yn erchill. Na I ddweud hwnnw wrthych chi. Fixing some holes from the tiger's claws. All your tears will be trembling. Stick those teeth into my back. Seasonal beasts, keep them at bay. Can't something go right? Little things change people's lives. Hostile words won't fill your eyes. Same noise left to destroy. Loathsome smile, head full of forevers. Will tomorrow bring some perfection? The zoo's been overrun in Baghdad. Tiger's claws still in my back. Gadewch ni wrando ar y gweddill. Hoffi'r llais cefndir gan James fyna.
A fel can agoriadol, mae'n ddigon pleserus a heriol a egniol. Ond, beth sy'n mynd i ddigwydd nesa sy'n penderfynu os di'n cael ei parhau neu yn cael ei dorri ei thorri'n gyfan gwbl oddi ar y rhestr chwarae, y rhestr droelli. Dwi'n hoffi'r gitgan, mae'n aros, mae'n ddigon da. Hynny yw, dyma'r Manic Street Preachers am grŵp ydyn nhw. Hynny yw, rydw i'n ddigon parod i gydnabod fy mod i wedi esgeiluso nhw. Dwi wedi esgeiluso nhw. Ond mae gennau bob album heblaw am y ddwy ola ar CD. A dwi heb wrando'r bob un yn drwyadl o gwbl. Fydd rhai cynnar, do, mi wrandewis i ar y stwff cynnar. Ond dwi'n meddwl dyma'r un... Mae hwn yn dda, mae'n dda, oherwydd mae'n swnio'n egniol ac yn chwa o awyr iach. Reit, so mae hwnna wedi gorffen nawr a fyddai yn siarad amdano fe ac yn gwneud yn siŵr bod y lefelau ni sy'n bobl eraill sydd yn y tŷ. So mae gynnon ni fan hyn, mae gynnon ni cwpled God-awful truths. Look at me, I'm honest, I'm free, I was born to underachieve. Wel, dyna fy system i yw tan gyflawni. Dyna yw fy system i. Mae hwnna'n gweithio'n iawn, ydy? Ydy, mae hwnna'n gweithio'n wych. Oes unrhyw drafferth
Mae gen i arolygydd fan hyn sydd yn eitha hapus i adael i fi gario ymlaen, dwi'n meddwl. So send away the tigers because we're lonely and we're desperate. Dwi'n hoffi hwnna. Ond dwi ddim yn meddwl allwn ni ddanfon nhw i ffwrdd. Na'r broblem. Mae'n amhosibl i ni ddanfon teigrod i ffwrdd. Oherwydd os dyn nhw yma, maen nhw yma. Dych chi'n deall beth dwi'n dweud? Ydych chi'n deall beth dwi'n dweud? Mae gen i broblemau. Mae gen i lawer gormod ohonyn nhw. Taflwch i ffwrdd eich ddoiau. Nes i bob dim i ti. Gorwelion. Gwag. A stafelloedd gwestai. Whisky rhad. A gwirioneddau. Nawr ta. 2007, tybed beth allan y gwirioneddau gwael yma fod wedi bod i... Dwi'n meddwl mae Nicky Wire sydd wedi sgwennu hon, ie? Nicky Wire. Sgwennu pa ddinas tynnwyd y llun yna. Dwi'n mynd adnabod e. Mae'n edrych fel... O, na traeth yw e. Ie, rheol yw e, siwr fod. Nac i dim rheol efo bod fo. Rhywle yn Lloegr yw e. Dewch ni fel. So mae James Dean Bradfield. Pwy sgwanodd? O, mae yna. Drac bonus. Working Class Hero. Gan John Lennon. Sain mewn bris i rand ar hwnna. Nath Terry Hall fersiwn o Working Class Hero. Ar sengl 12 modfedd. Wel, CD sengl. Right, so ble mae'r credits am ysgrifennu? Mae'r sŵn yn fawr yn dydi. Dyma gerddoriaeth Rock Stadium. Mae fans Mannix yn didoli ei CDs neu llai yn indie neu yn stadiwm. Post-punk neu rock. Ond oes na bwynt i fi gario ymlaen os na allai chwarae'r stwff ma'n i chael. Nagos. O'n i'n hoffi'r gân yn fawr iawn. Dwi'n am y gân yna, dwi'n rhoi... Oedd y gitar gan James yn wych. Oedd yr unawd gitar yn ardderchog. Soniarus ac yn greadigol. A roedd y chunk bits yna yn gryf iawn ac yn egniol ac yn annisgwyl. Ac yn eitha nodweddiadol o'r Mannix. Mae ganddyn nhw sŵn unigryw, dwi'n meddwl. Fedrwch chi'n dweud, nath fy ffrind Hefin ddweud wrtho fi bod album solo Tim Wheeler o Ash, o'n i wedi chwarae fe iddo fe, a wedodd, mae'n swnio fel y Mannix. So mae yna genre, wrth gwrs, cyffredinol yn amgylchynu eu sŵn nhw, ond mae nodweddion nhw a'i personoliaeth nhw yn dod trwodd yn gryf iawn efo'r geiriau ac efo llais James sydd yn rhagorol. Mae'n arwr. So dwi'n cymryd mae Nicky Wire sydd wedi sgwennu'r geiriau. Gadewch ni edrych. All songs Manic Street Preachers. Dyna ni. Photography, Valerie Phillips, taken from the book Monica Monster, Future, First Woman on Mars. A dyna hi. Chi yn gwybod nad yw Mars yn blaned, yn dydych? Dych chi yn deall yn ni? Ydych wrth gwrs eich bo chi. Dyna ni. So, bydd rhaid i fi gael yr
Futile is Everything is Futile neu beth bynnag oedd e. A yr album cyn hynny, International Velvet, na ci. Blue, International Blue, be oedd enw hwnna? Be oedd enw'r album yna? Resistance is Futile oedd hwnna, de. A wedyn dath un arall allan, rhywbeth fel the European... Right, get out, dwi ddim yn gwybod. Right, so bennau, right, dwi'n mynd i chwarae'r gan agoriadol o'r bob album sydd â fi ymlaen i fan hyn. Manic Street Preachers, Postcards from a Young Man. So, am y gan yna, dwi'n rhoi... Right. Dwi'n rhoi 68 cant. 68. To feel forgiveness, you gotta forgive. Do you see the stars or the darkness begin? You fight your war, I fight for my life. You pay your dues and I'll pay mine. It's not a war, just the end of love. Just like before, but it's never enough. Oh, it's never enough. Ydych chi fel fi yn gweld? Ydych chi fel fi yn gweld? Ydych chi fel fi? Dwi'n marw fi checio bod y meic heb dorri. Ydych chi fel fi yn gweld? Bloes bach y byd beth sy'n digwydd. Pa mor rhagorol? Bloes bach. Mae rhywun yn siarad tu allan. Lot fawr o stuff. Da iawn. Pa mor rhagorol yw'r gan yma? Unwaith eto, pa flwyddyn oedd hon? 2010. Ble oeddwn ni? Pan dath hwn mas? Dwi'n cofio clywed ar y radio. A nes i ddim cynhyrfu dwi'n meddwl mae rhyddhad ges i. Ffaith bod nhw'n gallu cael eu chwarae yn canu cneuon fel hyn. Oedd e'n... A nes i ddim prynu'r album, wrth gwrs. Ond... Mae'n wych. Llun o Dimbych y Pysgod. Dimbych y Pysgod yn le anhygoel. Yeah. So, Girls Say No to the Bombs, Greenham Common. Mae hon yn sôn amdano fe. Ond mae popeth am hon. Beth yw'r riff? Beth yw'r riff na? Be Matt James wedi cael ei ysbrydoli ganddo fe i wneud y riff na? Wel, falle mae Apparatus gan Budgie yw wedi ei gyflymu. Oherwydd dyna'r ysbrydoliaeth is-ymwybodol ges i gan Budgie wrth sgwennu Holy Laser Beam. So dyna chi gyfrinach. You fight your war, I fight for my life. You pay your dues and I will pay mine. To feel forgiveness, you gotta forgive. It's lost on me, I believe in my best. It's not a law, just the end of love. You've got the looks, but I've got the stars. It's not a law.
Mae gen i farc ar gyfer y gan yna. Yn ei chlywed hi fyna. Rydych chi'n gwrando ar rhyw plafo i Hope Do yn graddoli cneuon agoriadol yr albums Send Away the Tigers gan the Manics a Postcards from a Young Man gan the Manics Street Preachers wrth gwrs a felly rydw i'n rhoi 87 i'r gan yna oherwydd gafael garwch y riff y lluniau wrth gwrs yn ddewis amlwg naturiol i wneud mwyn hwyluso'r teimladau da sydd yn deillio o glywed hon ar y radio a wedyn mae'r lluniau yn mond yn sicrhau y bydd posibilrwydd o gael ei chwarae yn amlwg. Ond heb y lluniau, efallai fydde fe wedi atseinio ei hysbryd gwreiddiol. No, ydych chi'n cytuno? Hynny yw Motown Junk, dim lluniau. It's not war, lluniau. So mae gen i chi sefyllfa lle mae James unwaith eto'n chwarae'r gitar flaen yn fedrus, ond pwy bynnag oedd yn chwarae'r bas, nawr efallai bod Nicky yn chwarae'r bas, ond allai ddychmygu bod mae James sydd yn chwarae'r bas yn fedrus mwyn cael yn y gofod yna, lle mae cerddoriaeth yn stopio, mae'r bas yn gwneud nodyn traw uchel, soniarus, cynnil a hwyliog. Felly, dwi wedi pasio fy werthusiad arholiad llafar ar y ddwy gan yna, a nawr da ni symud ymlaen at Journal for Plague Lovers o'r flwyddyn 2009, felly dwi wedi gwneud camgymeriad fyna, dyliwn ni fod wedi chwarae. Whoops. Dyma Peeled Apples ddath allan ar ôl Send Away the Tigers a chyn Postcards from a Young Man. You know so little about me. What if I turn into a werewolf or something? Dyma'r Indie Manics. Album Off Generation Pagan, Off Generation Terrorist. Neu Gold Against the Soul. Un o'r cneuon yna, yn sicr. Nad ai dyma'r album lle gafodd gawson nhw hyd i geiriau Richard Edwards a wrth gwrs mwyn dod ar geiriau yna i'r amlwg fedrwch chi canu Stadiwm Rock iddo fe yna. Mae'n rhaid i chi droi nôl at yr
onglau aflem a'r onglau lem. Yr onglau llym. Yndoes? Ond dim onglau sgwâr nac onglau syth. Dyma'r anghyfforddusrwydd yn brifo eich ymylon a'ch clistiau. Ond mae rhaid i fi ddweud, allai ddim marcio hwn yn uchel iawn oherwydd mae e'n adleisio alaw blaenorol. Beth sydd yn digwydd i gerddoriaeth os ydych chi'n ail ddweud alaw blaenorol? Mae e'n neud i chi deimlo dros bosib y bydde cyfansoddwyr yn yr achos hwn, y tri yma. Gallen nhw fod wedi newid e. Gallen James fod wedi dweud, dwi'n hapus i newid e. Yn lle mynd lawr, rewn i lan. Eitha syml. Ond falle bod yna stori yn ymwneud â Richie. Falle mae dyma alaw Richie o Generation Terrorists. A dyma sut oedd y gan i fod. Sef, peeled apples yw enw'r gan. The more I see, the less I scream. Dwi'n gallu uniaethu hwnna. Dwi'n gallu gweld pethau nawr. Do'n i ddim yn gallu gweld o'r blaen. A mae e'n llai brawychus i fi. Diolch byth. Mae'r ffigwr 8 mewn, tu fewn. Ie. Dwi'n gwybod beth ti'n dweud fyna. Mae'n dweud mae anfeidroldeb yw e. A dyna'r symbol. Ond wrth gwrs, ni'n gwybod adnabod e fel rhywbeth arall. The naked light bulb is always wrong. They make your brain complete. Then they blow it to Kingdom Come. Riderless horses. Chomskys. Dwi'n meddwl mae'r dyn sydd wedi ei... Beth ti'n galw gwarchodwr y gatiau yw Chomsky, ynddo? Diam eisiau mynd yn ddyfwn neu bethau. Petai gwirionedd yn taro Chomsky rhwng i lyged y bydde fe'n esgus i fod e wedi cael ei nocio allan yn llwyr. Heb gydnabod y gwirionedd. Bruises on my hands from digging my nails out. A series of images against you and me trespass your torments if they are what you want to be. I once impersonated a workshop dummy. I'm another. A shop work dummy. The Levi gene has always been stronger than the Uzi. A dwarf takes his cockerel out of the cockfight. Falcons attack the pigeons at the West Wing at night. Ride on his horses, Chomsky's Camelot. Camelot, be di Camelot oedd ar lle oedd Arthur, ynddo? A'i farchogion. A'r bwrdd crwn. A maen nhw'n dweud bod na hynny'n adleisio y 12 disgybl. Mae rhai yn awgrymu mai Arthur oedd Iesu Grist. Felly mae Chomsky, Noel Chomsky. Bruises on my hands from digging my nails out. A series of images against you and me. Trespass your torments if you are what you want to be. Trespass your torments if you are what you want to be. A series of images against you and me. Trespass your torments if you are what you want to be. Trespass your torments. Felly mae dy arswydau di yn trespasu ar di rhywun arall. Os nag yw'r gofidion na yn eich gormesu chi, chi'n rhydd i roi nhw rhywle arall. Neu rannu nhw.
if you are what you want to be. Pwy dwi eisiau bod? Ydw. Dim pwynt I fi ddeheu am fod yn rhywun arall, nag os? Dim really. Dim yn mynd I weithio, anyway. Lle ond fod yn fi fy hunan. Ond ydw I yn fi fy hunan yn ddidwyll? Na'r cwestiwn sy'n rhaid fi ofyn. Gyrres I heibio'r gyrres I dros y bont ddoe a wedys I Richie Manic roeddwn i'n rhannu sedd flaen gyda fan Manics ac o ran cwrteisi iddi hi hefyd dwedais I mae hon I ti Richie newn ni ddweud os wyt ti'n gwylio Richie mae hon I ti. Right, so dwi'n rhoi... so di gwrando'r weddill y gan. Well, fi wrando'r weddill y gan. Okay, so dyna, dwi'n meddwl na I roi 68 I hwnna. Mae dda iawn. Mae well na unrhyw beth gan y Foo Fighters yn bendant. Da ni yn hoffi'r Manics yn dydyn. Ond mae'n rhaid I fi gael yr... dwi'n meddwl mae bach... Efe Slash and Burn yw e? Yeah, Slash and Burn yw e. Mae'n rhaid I fi gael hwn. So ni'n mynd I werthus o Slash and Burn, cos ni'n gyfarwydd iawn efo Slash and Burn, i'r fath raddau bod ni'n gallu adnabod Slash and Burn yn Peeled Apples. Gobeithio. Neu Nat West yw e. Nat West Barclays.
Na, wrth gwrs mae'n o'n i jyst mae'n esgus i ddarllen y cloria am un peth yn dweud. Wastad yn ddiddorol gweld beth sydd ar y cloriau, ond hwnna'n really rhwystredig nawr. Dwi'n mynd i ofo gwrando ar y gan eto. O na, dywedwch chi wrtho fi pa gan mae'n debyg iddi, please. Dyna bwrpas wneud hwn. Tell me what song Peeled Apples reminds you of from their back catalogue. Diolch. Reit, gan nesa. Oddi ar Futurology. Sef yr un oedd i fod yn wneud post-punk European Industrial. Oedd y disgrifiadau, os dwi'n cofio'n iawn, i'r album yma. A gan gyntaf yw Futurology. Gadewch ni i chlywed. Defenders of the faith, with cruel hearts they make you scarred and insecure, scared to say your word. They've all fallen prey to keep the wolves at bay. We'll come back one day. We never really went away. Mae'n swnio fel y Lilac Time yn cael ei chwarae gan the Rolling Stones yn y 60au. Oops. One day we will return, no matter how much it hurts, and it hurts. We've all killed some ants, all had broken plans, all failed ourselves. We've done the best we can. A magnifying glass with questions left to ask. We'll come back one day. We never really went away. One day we will return, no matter how much it hurts, and it hurts. We'll come back one day. We never really went away. One day we will return, no matter how much it hurts, and it Right, beth chi'n sylwi? Dim solo, ond gwagedd yn y canol, yn y brec. A beth ath trwy fy meddwl i oedd Melancholy, Lilac Time. A efo'r brec yn y canol, mor hawdd fydde fe i ailadrodd y traddodiadol. A mi oedd e'n llusgo yn lletwyth yn dweud. Oedd e'n herciog ac yn swnio'n drwsgwl yn fwriadol mwyn osgoi pa mor adnabyddus yw'r... Ni newydd glywed dwy ohonyn nhw, dwy gan gyda'r solos gitar mawreddog yma. A roedd hwnna'n gwrthod mynd yn doedd.
i'r cyfeiriad yna. O, mae llais James o'n hyn yn hiraethus, yn deheu am atebion i'r gorffennol. Mae enw'r gân yw'r dyfodol. Mae eisiau gofyn y cwestiynau gyda'r chwyddwydyr. Mae e'n cydnabod bod e wedi gwneud ei orau, ond maen nhw wedi methu eu hunain. A maen nhw wedi lladd Morgrug. A mae cynlluniau nhw yn doredig. Am y gwerthusiad dwi'n rhoi 70. Am y gan ei hun dwi'n rhoi 62, ond dwi'n meddwl na i sticio fo 70. Dyna yw i mi crynodeb o beth sy'n neud y Manics yn fwy na cherddoriaeth ac yn fwy na grŵp. Maen nhw'n fatha un ebychiad enfawr o ddeheu a cydnabod methiant, a dwi'n gallu unieithu â hwnna. Wrth iddyn nhw fynd yn hun, ac i ddweud y gwir, be nes i chi weld, gymeres i lyfr Manics album by album allan o'r llyfrgell, a dwi wedi rhoi yn ôl nawr cyn i fi ddarllen ei gyd. Mae'n beth da bod fi heb wedi ddarllen ei gyd, cos dwi eisiau ffurfio fy safbwyntiau personol am y band yma. Gewch chi glywed pam wrth i ni fynd trwy'r gyfres o Wpla Bobby Hockedoo's Manig. So dyma'r 5th album i ni wrando arno fo heddi, y gan o gariadol. 5th yw e? Ie. Gwych. So dyma'r rewind the film. And it's quite remarkable. The Sullen Welsh Heart featuring Lucy Rose. Mae'n dawelach, dwi wedi clywed. Dwi'n cofio hon o gwbl. I don't want my children to grow up like me. It's so destroying, it's a mocking disease. I don't want my children to grow up like me. It's too soul destroying, it's a mocking disease. A wasting disease. Some days I wake up with love still alive. I wanna go to sleep, but I cannot close my eyes. I cannot close my eyes. I can't fight this war anymore. Time to surrender, time to move on. So line up the firing squads, kiss goodbye to what you want. Go with the flow, go home. You can't keep on struggling when you're alone. When you're alone. This sullen Welsh heart, it won't leave, it won't give up. The hating half of me has won the battle easily. The sullen Welsh heart, it won't leave, it won't give up. The hating half of me has won the battle easily. The battle easily. The act of creation saves us from despair, a phrase that keeps repeating in my head. In my head. Ti eisiau fi droi lawr? It's not enough to succeed. Diolch. Others must fail. My unhappy mantra. I wish I could escape. Right, ai album unigol James yw hon. Ai
cynta hynny o. Dyw'r ail un ddim da fi mawr cwylydd i fi. Ai hwnna. Na. Mannix yw e. Ond Mannix yn... Pan ych chi'n sylwi ar hon, ych chi'n gorfod cydnabod y clasur a elwyr yn Hibernation, B-side, From Despair to Where. I could escape. I can't fight this war anymore. Time to surrender, time to move on. So line up the firing squads, kiss goodbye to what you want. Go with the flow, go home. You can't keep on struggling when you're alone. When you're alone. This Welsh heart, it won't leave, it won't give up. The hating half of me has won the battle easily. This sullen Welsh heart won't leave, it won't give up. The hated half of me has won the battle easily. This Welsh heart, it won't leave, it won't give up. The hating half of me has won the battle easily. This sullen Welsh heart, it won't leave, it won't give up. The hated half of me has won the battle easily. The battle easily. Wel, dyna chi fesur o pa mor arwyddocaol yw can ar ddechrau CD. Mae hon yn gosod y naws i'r album, sydd yn album o'r enw Rewind the Film, ac sydd yn dangos manteision cynildeb. Dwi'n mynd i roi 81 i hynny, 81%, gan fod e mor gynnil ac addfwyn, a mae llais Lucy Rose yn ychwanegu dimensiwn newydd. Ond go iawn, fedrwch chi'n dweud mae Manic Street Preachers yw hwnna na. Lucy a James yw hwnna, ynde? Does bosib. Reit, diolch fawr am wrando. Mae'r geiriau yn egluro i hunain, ydyn, maen nhw. Mae'n amser i stopio casau, wrth gwrs. Ond pan wyt ti ar ben dy hunan, dwi eisiau cysgu, ond allai ddim cael fy llygaid. Mae'r weithred o greu yn achub ni rhag anobaith cymal sydd yn parhau i ail-ddweud yn fy mhen. Diolch yn ddigon i lwyddo, mae rhaid i bobl eraill fethu. Hunanoldeb yr cyflwr dynol ynde. Oh, I wish I could escape. I can't fight this war anymore. Time to surrender, time to move on. So line up the firing squads. Kiss goodbye to what you want. Go with the flow, go home. You can't keep on the struggle when you're alone. Gwych, da iawn. Real generosity towards the future lies in giving all to the present.
Right, good. Dwi'n falch bod fi wedi gwneud hwnna. Dwi'n teimlo bod fi wedi o leia gwneud ymdrech i agosau at y Manic Street Preachers unwaith eto. Hwpla Bobby Hockdo, baby, i chi. Mwynhewch eich noson.